Azul fell-akent, azul fell-awen. Alors, une petite vidéo encore aujourd'hui. سلايي la vidéo سنديضلي. Alors, bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ ass-agi, ad tt-id-nsel jmiɛ une petite vidéo pour vous. D'accord. يا ثورة حملها awal-nni tura mak. Alors, la vidéo agi, ça concerne gma-tneɣ le monument de notre culture. Gma-tneɣ Lounis Ait Menguellet ad as-yesseɣzef Rebbi di leɛmer. Alors, seg wasmi d-teffeɣ tezlit-agi-ines, yessufeɣ-as leɛqel, ata-yen ffɣen-d armi ɣer dayen, c'est lɣiran. Alors, je tiens juste à répondre yiwet n zzayla akken, après ad wen-tesɛeddi akk la vidéo s teslem ma tebɣam, yani ad teḍsem ciṭuḥ yid-neɣ. Amek i s-yenna winna akken l'ex-président du FLN, الله يعرف isem-is akken, atan di lḥebs, yenna-yas yyaw nḍeḥku كاع. Alors je vais vous faire rigoler avec moi. اسلت دا لا نون اسلت تفهم مليح ها. تما la justice algérienne إيڨ كنت تعيط تغني في l'injustice ني algérienne اساكيني tu étais victime اساكو الزمير راه parce que y avait un chantage اسمي قموت ميس تاكي c'est une réalité ماشي د نكاتي ديني دورا ساكينا تاكي الحاجه نزرا تاكويت les journaux sur internet قلبي تستفض affiché partout باش بوتفليقه يسوف غاز دميس يعاوني تقميس mais باش تعمض مي il a fait un crime ينغى oui bien sûr ينغى ثمغارت ولا تمشوا السردينة ولا ارجو تاكي الزايلة ياكي لو كان نقوم كان نسي وكذا كي كون كان سني ليه هذا كون صار برد نفوق ما يوضا غاد نطقا c'est beaucoup mieux. اين mais Ait Menguellet, bon, il a fait ce qu'il a fait. C'est العبد, c'est tout à fait normal. وديني غير c'est tout à fait normal اين يخدم, c'est tout à fait normal هذه يتوحاسب. الزايلة شحال يدي ساعة دميس نايت منقلات ذي الحبس لو كان ذي تقارض لو كان تحوس ذا تزرض كما امي تعطاني لاني يذن يون ركمي دي حفيز ذي العيب فاش تخدم السير خصمي مانوان ميس نايت منقلات il a purgé sa peine, était condamné à combien? Était condamné à 20 ans pour un meurtre, d'accord? Il a passé ses 20 ans. ترى ام تفهم comment que ça se passe au niveau de la justice. Quand un détenu est condamné pour 20 ans ferme, زريض باللي la bonne conduite, il y a des grâces. C'est dans le alors تغيب tranquille, même مي. Il y a une grâce. Bonne conduite, il y a une grâce. Tous les mois, il y a une petite grâce. Ce qui fait logiquement, dans tous les pays civilisés, quand quelqu'un est condamné à 20 ans, grand maximum à 10 à 10, c'est 10, 12. Grand maximum. Au contraire, l'État français, il a enfoncé. Il s'est de 20 ans, jour par jour. Je t'avertis pour la prochaine fois. قبل تهضر تفكض une information, il faut faire des recherches. كون يهضر بك تبهدل معنا تكسم في الناصر تكسم في الناصر وقعد les étrangers سينين كل قبيله ميكي ولا جدا شو سنن تساكي تواغيت. Alors الزايله قيم كان tranquille قيم ارجع نسلته. Donc il faut pas تنكرض إبلا قد هضروا ما ثم سيكتي كينيك مكسي كينيا والله ما زمرة غتحس غير les chansons la vérité. Parce que tout ça, cet acharnement, parce que يتمقلات يقعد ينين كذا ربراب نكون تيتقرر كذا ربراب de quel il faut avoir vraiment le culot et le courage d'accepter que tu es un terroriste. نغالا يتمثل صح. تصلح وجه هذا يبدل. اش ولا سفيان زاد الماس لقد تعلمت باللي لا واقي بير واقي. قلت تقرضي جاد ادي قميص ميس ادي قميص ميس كان en tant que poète ذ الشاعر وسارة او سميكا دي قيمن هذه سميكا دي قيمن ديك مزروي تروح داد بوال ارجعوا واقي ترى مازال. القبايل. الشيخ محمد والحسين، الشيخ زغران كيني، الشيخ فرحات. خوان c'est des poètes. ايه، درنوتي درسي محمد. ما هو قال لي قال c'est un لا موندي لاحقه. poète grâce القبايل ici يقول c'est une star ici. Et la preuve, grâce القبايل. Le Bercy, aucun Algérien avait rempli le Bercy. Ah oui, la Coupole سنديرلي تي la Kabylie كي في لقيت aller-retour, chaque spectacle 20 000, 25 000 personnes. هيا روح معليش. Comme tel تقيمة كان c'est un poète, c'est tout. كشتيني je vais te raconter une anecdote. زاد سميت تفضيت ما قلت الحبس. كاين j'ai assisté à son procès à عبان رمضان, le deuxième procès, pas le premier. Le premier était condamné à 3 ans de prison. Le deuxième procès, il y avait six avocats. Et parmi eux, il y avait le bâtonnier, maître سميتها الله يرحم ماشي بوزيدي, non. Je pense c'est Bouzidi, si je me trompe pas, معليش. Mais tout en tout, ça remonte à très longtemps, 86, ça remonte à très longtemps. Alors, monsieur, اسمي دي كريت من قلات. Il a tourné le dos au juré. Elle a mis déstabiliser le juge. ناس من قلات عبد نبي ناس خزر المحكمة ما تخزرش انت اللي en train de saluer le public. ثاقي كان وحنا بالك اسف كان 6 ans في اللاس. Un manque de respect. يو devant la barre نحسب الكل. Il a tourné le dos au tribunal. Il salue le public où j'en fais partie. كان ها pardon مكتاد اسمي دينا غير بنتومي, le bâtonnier بنتومي ناس monsieur يتما c'est l'ambassadeur de la culture berbère à l'étranger et ناس on le voit aujourd'hui derrière les barreaux de العراش. C'est une honte pour l'Algérie. ديك الشيء دي قيمة دوك مزال راك درنا ضايض. يخدم الا بالك شو دينا مازال السيرة. او ندرنو ضايض en 90 زضمنت في les islamistes دي Alger, des théâtres de verdure مي حما وسقي زضمنا في عبد المجيد مسكود ذكوينات دي la salle حرشه، la salle حرشه exactement. اي تما قلت دي la une semaine après دي la salle اطلس شي الناس la délégation ثم قرانت الفيس compris علي بالحاج يوض ناس هضرن دي les coulisses قارن لغنا ذا الحرام هذا قول الا قيل تغني دار الا تحبس الغنا اشو سنين ناس ننسى الفراز. Voilà un homme de principe, ماشي نكونوي Inès, moi je suis là pour faire mon travail, il y a un public qui m'attend. Inès, vous, il vous reste qu'à faire votre travail. Faites votre travail. اللي مع ناس ما كاينين fais ton travail نغيي ثوض مكون ثورة اتخدم من ديبا فايت ما قلت تفو هذا كباني ذوان. وين يكتب la position, c'est très rare انت vraiment engagé كتب la position ماشي ياك. 900 بركة كنت 900 ونت في la position بركة هاي ثورة معاك. هيا bonne journée tout le monde.